Mor torfóttu zanar salam Abu Ammar Jununi, ziba Ustad Haled, Romzanul Mubarak. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí onora uggwá bái Ugi Mong RRI TV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Aijja 27 tarík, 2 mac, 2025, Arkanor bútore Magbagi Ruáingare jenosaid gorá no homadde inor babute. Ar ehón Moge ziín niki Ingila Kuñi ókkol, Sarma ókkol ziín niki mura bútore táke ítara ehón Magbagir lai dua ar Ingila military lla buli óre ítara ki gorédde, Magbagi Ingila Kuñi Murung ziín asé inore jenosaid gorér, zulum ottasar gorédde ítara filolami kessú horkat, mane hortal gorédde inor babute hoiyum. Ar yar babute kessú bidecor hóbor loi óre onorar montú zeddúr fari eddúr hoiyum buli aca gorir. Arkanor bútore Magbagi Ruáingare jenosaid gorér ar beca beci farattú manúic ókkol gór duarottú nelai de féledde yián Arkanor bútottún kessú añárar RRI TV News or mazé kessú maincé hóbor zanat diyó asé. Ar Mundu Busidongor mazé beca beci Ruáingare Ingila mara dara gorí Ingila góttu nelai nelai óre baijjar hoódde, lassara Ingila uñrer hoódde, Ingila farattú kessú maincé hoódde yó dahá zar, ziín niki nojuwan Ingila 12 bosór uore ziín niki fuain ókkol asé, itarare dóri dóri Magbagi, terrorist Magbagi ókkole loizar goi hoódde Ingila hóbor aiyér. Ar kessú Ingila beca beci Busidong hárir mazé ziín niki Ingila kessú farar mazé manúic ókkole haddán manúic asé de, ítarare ehón kessú Ingila tuáñrare, tuáñrattú zodi Ingila duan dara goittó mone hoódde ói tákileyó, tuáñrattún añárare 12 lak tiar dóre ekkán duanor fissé test diya foribó, zodi no dódde tákile tuáñra duan gorí no faribá. Eén hoiyóre zasé ítara, zetará duan gorí asé ítarare Ingila hoói diyé de íntun zanai giyé. Ar Ingila beca beci Busidong ziyán niki Zobbafara mazé uggwá Hacimullah 25 bosór, íba Ingila student, ar íba fonná foittó private ot zadde thaimor mazé íbare, fua íbare Ingila Magbagi uggwá Mogor fuaye zasé Ingila beca beci galali goijjé de yíanolla buli ítiyo beca beci galali de thaimor mazé ítara fózzat gorónor zoriya Ingila Magbagire dhakaiyóre Magbagi átar guli solai de íntun ítarar family ottún uggwá báiye añárar hañsé report diyé. Aró Ingila beca beci ziyán niki Ingila baggúna asé, baggúnar mazé beca beci Ingila dui sairgúa fuare Ingila ítara kéti goré de thaimor mazé ítara faní fura, kétir mazé faní dito zadde thaimor mazé raitor 9ta bade. Étukkúnor mazé ítarare Magbagi Ingila tuáñra cóntara, tuáñra ARSA buli hoiyóre ítarare enzam diyóre ítarare dóri loi giyé goi. Ar ítara Ingila, ítarare Ingila zettót dóri loi giyé goi, ehón ítarare dhoóñr ekkán enzam diye, ar ítarare honó hóbor no far, ar ítarar family ttu Ingila talai goré de hóbor no far de yíanolla buli ítarar torfóttun beca beci ferecani zahér goijjé de yían dahá giyé. Ar Ingila beca beci ziín niki Ingila Mundur ekule ziín niki Kuñi Murung asé, ítarare beca beci Ingila jenosaid goijjé Magbagiye, beca beci zulum ottasar goré de, maiyafua morotfuare Ingila beca beci zulum ottasar goré de yíanolla buli kessú Kuñi Murung ziín asé, ítarar torfóttu filor mazé lamiyóre, Mogolla buliyóre, ziín niki terrorist Magbagi asé, ítaralla buliyóre Ingila hortal goré de, protest goré, ar ítarare beca beci Ingila zulum ottasar goijjé de yíanolla buli ítarattú sójjo gorí no fariyóre ítara oboddac ói giyé de yíanolla buli ítara Ingila maiyafuare zulum gorér, Ingila ziín niki nojuwan fuain ókkol asé, ítarare dóri dóri loi zaiyóre Ingila beca beci mari féler hoódde íntun ke uggwá Moge Ingila dhoóñr uggwá midiyar mazé interview diyé de leikké de íntun zanai giyé. Aró Ingila ekkán góror mazé Mundu ekkán, ziyán niki ekkán Kuñi fara asé, ítara ekkán góror mazé sairzon asé, sairzonottú tin nomborottu uggwá maiyafua. Ar ítara baf fut tiní zonore Magbagi dóri loi giyé goi, dóri loi zonor fore zibá niki Ingila añí buró ói giyé, añí tuáñrar hamot gúli no farim buli hoiyóre wada diyé. Ar ítarar fua dhoóñr goi hoódde añí tuáñrare eçe no goillé maáttú Ingila larái gorá no forer buli hoiyóre. Íta íbe, íte zettót mazé interview Ingila diyé, zuab zettót Ingila diyé, ítare Ingila guli mari mari félai de íntun zanai giyé. Ar Ingila areggúa dóri loi giyé goi, Ingila goitté goitté Mog ziín Kuñi asé, ítarare Ingila hána fina háito no der, ar Ingila két kala goittó no der, ítarare dana gara lagaito no der, Ingila ziín niki zumor mazé Ingila zum goittó no der. Yíanolla buli beca beci tara Kuñi Murung ziín asé, ítara beca beci ferecanir mazé asé de yían zana giyé. Ar Ingila Magbagiye beca beci Ingila ziín niki jenosaid gorér, ar Ingila beca beci mara dara gór duar Ingila báñgi féler, ar Ingila nizor gór zar bíça óibo goi, ítarare bíçar keraya dúa diya forer Mog ókkolore, zodi no dói tákile ítarare góttu tuli de féler de Ingila yó zana giyé. Ar Ingila zibá niki uggúa Rohingya dongor uggúa Maáz Corif buli hoó, ítar torfóttun Ingila Magbagi dhalari goijjé. Ar Ingila ziyán niki Rohingya don ziyán niki Zañála Mata asé, Zañála Matar modé Íte uggúa manúic uggúattún thiañ 70 lak thiañ far buli hoiyóre, noóiya enzam diyóre, zibá néki Ali Zobbor, ítattún íngila thiañ 70 lak far buli hoiyóre ítare. Íte zettór mazé thiañ íba di nofaré, Mog bagi dhakai baade ítare becá-becí mara-dára goijjé, ar ítare dóri loi giyé goi, thiañ 70 lak thiañ dilé manúic íbare eri dibou, thiañ 70 lak zodi nodedde ói tákile manúic íbare eri nodibou buli, noóile mari félaibou buli hoiyóre ítarar femilire hóbor diyé dé, íntun ítarar femiliye RRI TV Newsor mazé hóbor zanaiyé. Ar íngila becá-becí ehón ziín néki Mog ókkole hórtal gorér, ar ítara becá-becí ehón Moge faileyó zulúm gorér, militari faileyó zulúm goijjé dé yíanolla buli Arkanor bútore hon hálot óibo. Ehón Moge hoódde ki Kuimoró Samma ziín asé, Marma ziín asé, ítara hoódde añára larái nosai. Añára cánti sai dé, añára tuáñra ziín larái gorér íin añára nosai buli hoiyóre. Íngila Kuimorunge ítara dhoóñr dhoóñr Mog ókkolóre, ziín néki ítarar activist ókkol asé dé asé, ítarare íngila uggúa zibá néki thuor, zibá néki íngila fuimalir uggúa thuor, bor thuor asé, íbar hañsé íngila Kuimorung ítara zai baade, ítarare íngila dorhás goijjé dé íntun zanai giyé. Ítara hoódde añára honó larái nosai, añára kit kela gorí nofarir, íngila zum gorí nofarir, ar añára íngila dana gorá lagai nofarir, añára ki gorí háiyum, eén hoiyóre ítarare buzáiyerar. Ítarar torfóttun íngila ekkán hoói diyé dé, tuáñrare zulúm gorí nofaribóu, íngila ziín néki Ruáingga cóntarac ókkol asé dé asé, ítarar uore oparecón solar buli hoiyóre íbaye ítarare íngila buz diyé dé íntun zanai giyé. Aró hoódde añárattu ze honó gurúp añára Arkanor bútore larái fót zati ba añára nosai. Añára saidé cánti sai, Arkanor bútore cánti óuk. Ruáingga ók, Musolman ók, Hindu ók, Marmai ók, Kuñi ók, íngila bedini zedún néki kom asé, zeto dhilla kom asé, eto dhilla tákuk. Cánti saidé eén hoiyóre zati íbare zuab diyé dé íntun zanai giyé. Ar íngila becá-becí ehón íngila kessú militari ókkole íngila kessú manúic ókkol dóri dóri ziín néki ar age ziyólor mazé diyé dé asé, ítarare Bormát ziyólottú wafes íngila nizor decór mazé, nizor góror mazé wafes zaibollá ezazot diyé dé, eçé kessú manúic hañsí zargói, kessú manúic íngila nizor gór nosiníyore, nizor maa-baf nosiní, nizor bái bondú nosiní baade ítara ehón zargá teite buli hoiyóre íngila tará ehón becá-becí ferecanir modé asé, nizor maa bóinain tuai nofar, nizor egana ucí tuai nofar dé. Yíanolla buli ze zeddúr faro íngila añára sóbi dilaikkúm, íngila muúmikká tuáñra zeddúr faro eddúr íngila nizor fuaindór, nizor bóinaindór, nizor zérfuaindór íngila ziyólottú eri diyé dé íntun talaic goríba buli acá gorír. Ar íngila becá-becí íngila dhiyar modé aziya foijjonto íngila ARU fuain loiyóre Mog bagi loi larái goijjé dé, 20 minit foijjonto larái óiye dé eçé bútore. Íngila ARU fuain íngila sairzon gáli óiye, duizon mara giyé, ar íngila Mog bagi ancto zon mara giyé, ar becá-becí ítara larái gorí nofaré, kintu ARU fuain ziín asé ítarattú mal fúrai donor zoriya becá-becí larái gorí nofaré. Te étolla hoóide báiyain, becá-becí ehón Arkanor hálot becá-becí hóraf, íngila ARSA dormiyanor modé, Mog bagi dormiyanor modé, Busidong hárir modé, ziyán néki morona asé, moronar modé becá-becí larái solér, dhálar modé, hás gorí báiyain dua goró, kintu ARSA torfóttu becá-becí malfottor ókkol uddári farar hoddé yían hóbor faa giyé, kintu onora hoddúr sóiyi hoddúr gollot, onora yó risác gorí só, kintu ítara ehón mukabalar modé, sokto mukabalar modé asé hoddé íntun Arkanor bútottun uggúa báiye añárar hañsé íngila riport goijjé dé íntun zanai giyé. Ar íngila becá-becí Mondhúttu, Busidongottú kessú Ruáingga ókkol aní aní íngila Ali Hodomor modé Moge íngila kessú dhalar ókkolóre besa kina gorédde íntun Ali Hodomottún uggúa báiye añárar hañsé riport goijjé. Ar yían Ali Hodom modé ze íngila Busidongor manúic íngila 20 femili ar Mondhút íngila Doine Cíl Halidda kessú Bagunar kessú manúic ókkol Bangladecór modé wafes aibálla buli óre aiccé dé thaim modé íngila kessú Mog ókkole íngila kessú Ali Hodomor dhalar ókkolóre bisi félaiye, ehón ítarare ekzonor fisé Bangla thiañ 70,000 thiañ dóre mager, íngila zodi nododde ói tákile ítarare Bormár modé wafes ar motta foóñsai dibo, kintu Mog bagir átor modé dedde ói tákile ítarare íngila oto fáiyar guli gorí óre mari félaibo buli hoiyóre íngila dómki ókkol dedde íntun Ali Hodomottú uggúa báiye añárar hañsé riport goijjé. Ar íngila ítara 20 femili foijjonto ekkán góror modé Ali Hodomor modé Mahabul Alom de, íbar nam Mahabul Alom, ar íbar boic óiye de zasé 39 bosór, ar Mahabul Alomor bafor nam óiye de zasé Zafor Alom. Ítarar góror modé manúic ín ehón bonti asé, kintu ehón ítara BGB loiyóre ítara íngila kessú dhalar ókkole BGB loiyóre íngila giyé dé thaimor modé zaite zaite manúic ínore oinno mikká córa félaiye dé íntun uggúa báiye añárar hañsé riport goijjé dé yó dahá giyé. Ar íngila becá-becí ziyán néki Bandorbon elakattú kessú íngila Sibis ókkol íngila, dana ógara ókkol íngila, ziín niki tablet ókkol dóra háiye de asé, ítararé becá beci íngila sokto mukabela ítararé ziyólor mazé foóñsai diya zaibou buli hoiyóre ítarar torfóttu íngila BGBr torfóttun hoiyé de íngila dahá giyé. Ar ítarattú íngila kessú tablet ókkol faiyé, ar íngila kessú zuwa kélar bandi ókkol faiyé, kessú mobile faiyé, kessú thiañ faiyé. Ítara becá beci íngila cóntaras buli hoiyóre ítararé íngila dóriyóre furafur sáza di zai, mumikká sáza dibolla buliyóre tarár torfóttun íngila hoddin tún zanai giyé. Ar zibá niki NUG, zibá niki president Duwala zibá asé, ibár torfóttun mumikká íngila Mog bagi Tumen Naing loiyóre mumikká Arkanor bútore ham goríbolla buliyóre becá beci kucíc gorér. Ar íngila NUG hoóde íbaye Ruáingaré foóila Ruáingalla buliyóre mati gil de asé. Ehón aró bar íngila Mog bagi Tumen Naing loiyóre Duwala zibá asé, ibá loiyóre íngila mocara goijjé de Arkanor bútore NUG gólibolla buliyóre Mog bagi loi miliyóre ham goríbolla buliyóre becá beci tarár dormiyanor mazé discuss mocara goijjé de tún íngila zibá niki Duwala zibá niki tarár Twitter account asé tún leikké de tún zanai giyé. Becá beci ferecani hálot báiyain, añára Ruáinga koumoré becá beci íngila genocide goijjé de, ar íngila becá beci mara dára goijjé de tún, ar ehón ítaralla buliyóre furafur action loibou de yían kessú añárár báiyainde zana, hoódde yó dahá zar. Ar íngila ítarar torfóttun ehón becá beci íngila zodi aró bar zodi genocide goródde ói tákile, tarár torfóttun ehón becá beci mumikká hóraf óit fare. Ar NUG asé íngila becá beci military hókumot zibá niki Aung San Suu Kyi asé, ibáre yó íngila Argentina court ottú de ICC ttú íngila basai lobolla becá beci íngila dorhás ókkol gorédde tún zanai giyé. Ar íngila zibá niki UN or nomainda zibá asé, ibá aiccé Bangladecor refugee camp or mazé visit goijjé, íba loiyóre, Doctor Yunus loiyóre mocara goijjé de éçe bútore camp or hál háli yó saiyé de éçe bútore becá beci íngila camp or bútore becá beci íngila íbattún becá beci ferecani zahir goijjé. Ar íba hána fina loiyóre, ar Ruáinga táka loiyóre, ar becá beci Ruáingare genocide goijjé de Mog bagi hongila gorí genocide goijjé de iín beggún íbar hañsé report loiyé buli hoiyóre íngila zibá niki Prime Minister Doctor Yunus asé, ibáre íngila hoiyé de tún zanai giyé. Ar íngila becá beci íngila Malaysiar hókumotor torfóttun becá beci Ruáingare íngila ziín niki UN or card ókkol nái de, ítarare UN or card nái de ítarattún, ítarare íngila ziín niki Anwar Ibrahim or sorhar zibá asé, ibár torfóttun sokto mukabela. Ar ítarare íngila zeddúr sáza diya foré, eddúr sáza dibolla ítarar torfóttu warning bair goijjé, kintu UN or card zetarattú nái ítarare dóribolla buli order diya giyé buli hoiyóre íngila Bangla ziín niki Malaysiar Prime Minister íngila hotá hoibar ezazot asé de zibá Anwar Ibrahimor hókumot director zibá asé, íbar torfóttun íngila ezazot diya giyé de tún zanai giyé. Ar íngila ítarare becá beci manúic ókkolore dóribolla buli, becá beci íngila tarare, becá beci íngila eri dibolla buli becá beci kucíc gorér. Ar kiyólla hoilé zibá niki President UN Security Council or mazé 45 human rights or zimmadar zibá niki Zafor Arkani asé, ibár torfóttun íngila Bangladecor hókumotore giya Malaysiar hókumotore íngila becá beci dorhás goijjé. Ar ziín niki ítarare dóijje de asé, ítarare ziyólottún íngila Ruáingare zoldittú zoldi eri dibolla buliyóre Malaysiar hókumotore íngila zibá niki Zafor Arkani asé, íbare dorhás goijjé de tún zanai giyé. Ar becá beci cúkuriya íngila zibá niki Zafor Arkani asé, ibáye Ruáingar babote ham gorér. Ar Ruáingare zeddúr íngila bol diya foré, eddúr íngila mumikká íngila Ruáingare modot gorí zaibolla buliyóre, ar íba Ruáingar ham gorí faribólla buliyóre, íballa buliyóre, íbaye nize baze duniyar koumottún íngila duar aroz goijjé de yíano zanai giyé. Aró becá beci zibá niki Tumen Naing asé, Itez asé, íngila zibá niki Japanor zibá niki Prime Minister asé, ibá loiyóre íngila call or maiddome íngila mocara goijjé de éçe bútore íngila ítarare modot goríbolla buliyóre becá beci ítara suwala sali goijjé de tún zanai giyé. Añárattú íngila fous ókkol, añárattú íngila